Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja tazkara mazé Amerikan edde Sina supar pawarolla lorair bol daháibar moidan óit fare Bormar zobin, yíanor uore tazkara goróiya ókkolor nozoriyar babote hoó zaibou. Hotá óilde yar hoek dinor bútore Bormar uttor dák Kóken lorair mazé Sina edde Borma dunú decót tákede koum ókkolor hátiyaror dhái óiye de Kachin edde Cen nosoli koum hátiyaror dhái ókkole Sinaye rot bol loi modot gorér buli lorair babote tazkara gorédde ítara furafuri gorédde woktót geille Maricor 21 tarikor din Amerikan nevir lorair jaáñs USNS Fall River TEPF 4 ekkán Rengon tilowa jaáñs gañrat foóñiccé. Siyasot hoóde íbat ettefak nái hoóde índilla Kóken lorair mazé 19 tarikot 107 buzá zade mizail ókkol loi uttor dákor hátiyaror dhaiye hamla goijjé. Yían edde Sinar banaiya Red Arrow 8 guided mizail ó estemal gorít fare buli militari lobi ókkole ubbiyat de woktót Amerikar lorair jaáñs Bormat foóñiccé de yían honó ettefak ói no fare. Ziyán Asia Pasifik dec ókkolot militari takotor bolbola foriyai de Amerikaye ítara supar pawarore daháibolla Bormar siyasotor babote Amerikattú ibára baré de Sinare kóbordar goríbolla de yíano tazkara goróiya ókkole dekér. Uore zikir gorá giyé de índilla Sinar Yunan elakar mazé Cen, Kachin, Kóken, Taong, Palong, Wa nosoli koum ókkol bicí asé, ziín Sinar nosoli koumor bútore yó camil asé. Ínore muúntu rakí sailé Bormar uttor dák edde uttoror fuk dákore Sinaye thani loito sailé loi fare de e halotot asé. Militarir lobi ókkolor hotá mozin e halotot Sinaye ítarar hátiyar lorair sá saman ókkolore azmaic goríbolla Bormar zobinore baiccé fán óiye. Bormar hókumot edde militari lockore yó Amerika edde fosimor dec ókkolor uore hodor bare ummid rakédde dahá zar. Bormar decór bútoror mamalare loi Sina edde Amerikaye duniyair supar pawarolla zitbatol lorair moidan Bormare banaibou de índilla óit fare né óit no fare, Bormar zobin dusra kosubó óibo né no óibo yíanor sinta gorá zar. Honó nuksan, honó taba óibar age siyasi mamalare hál gorí fare de rasta táki baade ractiri takotore sibi dóri rakíbolla dút dóri táikke de dhái uggúar zoriya Bormar zobinor insani nosol hodún furaibar ar cóor ókkol, fara ókkol tobá óde e halotot ói aiyér. Yían óiye de lorair babote tazkara goróiya Jan Khunor nozoriya. Aijja tazkara eddúr. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.